Grandma wid har baby. Wah deh? It's a dolly baby, yuh know. Grandma walk wid har. Alright, Grandma, yuh baby look good. Nice. Nice baby, Grandma. Mi friend dem nuh look pon him, so mi nah fi jealous. Mi want one a di big sour white gyal dem weh man dem call. A foreign, when di man dem see him, dem seh. Yuh see it? Dutty barrel dem, dem call him stink and dutty. One a dem big white gyal dem sour, when him come, mi waan carry him and wash him foot and drink him water and tell him how mi love har. Pet and powder and wipe him down. Yeah, one a dem deh fi line up fi mi, though. Oh. Two time yuh do it, cow. No more two time, mi nah go tonight. So yuh really experience dat wid yuh? A dat mi live off a milk and cow. Yuh know how fi sex cow? Fuck cow, nuh sex, fuck. Yuh fuck dem. Woman a sex, is it? Animal fuck. Eh? A woman have breast. Cow got titty. So yuh see yuh slap di cow and jump pon di cow. No man, mi want ladder too. Yuh climb up pon di ladder. Hard ladder, man. And ram out di cow. No ram out di cow, yuh see. I enjoy myself. Yeah. Morning, top of the morning. Yeah. Wah gwaan, young man? Alright. How yuh name? If a gyal a fire gun, this a chief, dem shot mi down, 'cause mi nah tek no shot out a no man bottom. Gyal a fire gun, this a chief, dem shot mi down, 'cause mi nah tek no shot out a no man bottom. No, no. Whoa, whoa, whoa. You see it? The aftermath. Weh yuh waan go? Mi waan see weh mi a go. Yuh waan see weh yuh a go? Yuh waan more rum? Eh? Yuh waan more rum? Eh? No, mi nuh waan. Yuh nuh waan no more rum? Bumboclaat. Weh yuh waan? Eh? Mi nuh waan nothing more. Yuh waan some water? Mi nuh waan nothing more fi drink. Yuh waan nothing more fi drink? Yuh waan food or soup? No, sir, mi nah gi yuh no more. Eh? Di food a scare mi, cyaan eat it. Mi nuh waan nothing. Yuh cyaan eat no food? Mi seh food a scare mi, cyaan eat it. Yo, him seh him waan food. Yuh waan fish? Eh? Yeah, mi get, mi get. Yuh can pick out di bone dem out a di fish? When mi deh a 59 Coopers Hill, Woodlands, serve up inna Red Hills a work. Wah happen to yuh? Every bwoy yuh fi lock off, mi seh. Or else wah? Dem must get dem inna trouble, man. Oh, dem a troublemaker? Yeah. Oh. So come here now. Mi hear seh a man box yuh yesterday, a true? No. Oh. No man nuh come near mi yesterday, man. So if a bwoy box yuh, wah gwaan? No trouble thing gwaan, man. Trouble thing, man, or gunshot, man. Come here now, man. Yeah, it's not that simple. Weh yuh seh? Mi nuh tek diss from no bwoy. No bwoy. I mean, no bwoy mi nuh tek diss from. Yuh nuh big stone. Yeah. Oh, yuh tek big stone? No, mi big stone bwoy, and mi nuh diss no bwoy. Oh, nuh diss no bwoy, bwoy haffi diss mi first before mi diss dem. Sometimes yuh diss people first. No, man, mi nuh diss nobody first, man. Wah do yuh mean seh yuh diss di man up deh so? No, one bwoy, yes, a mek trouble wid yuh. When mi a pick up mi weed, but. And mi haffi run away. Run away. A too big stone mi nuh give him. A too him tell mi seh fi knock off. A too him tell mi seh fi hold it down. Yuh haffi hold it down, man. That's why mi nuh give him too big stone. Yuh nuh fi give him no big stone, man. What the fuck yuh a seh? Likkle more, yeah? Alright. Dem back from here. Yes. But di crown nuh want dat. But chat cane go plant. Crown nuh want dat. So dem hold Marcus Garvey and lock him up, dem get him in and dead. Dem tell him back come in, yo, your baby long. Nice lady. Yuh smiling, brother, yuh laughing. Yuh wonderful, Jerry. Yuh laughing. One thing, yuh a womanizer, yuh know. Yeah, man. Yeah, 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 woman. Yuh know, hey, we nuh have no father. No. Di queen gone wid all father when mi a bwoy inna di 50s. Save dem, we tek dem away fi go. Yeah, because we nuh get independent yet, yuh know, man. Dem seh one time back inna di days, all man belong to di crown. Same way. All. And dem a war, dem a war kill people and tek weh dem place. Turn people inna slave. Spaniard, Portuguese, Dutch, English and French. Now we do history, we know it. Yuh see, Spaniard and English a di main slave trade in di Caribbean. Right now, Queen Elizabeth seh mi get 100,000. If yuh get 100,000 pound, not a billion pound, yuh know. Yeah. It was 80 million pound. Di Labour man seh, yuh know dem seh, tek it go build prison and tek dem out. Man seh, yuh mad, yuh want fi kill mi? But mi nuh hear seh di Labour man, Goldie. Yeah. Dat di one yah. So, I hear about 80 million pound. Him seh, "Bwoy, yuh mad. Yuh go build prison and tek dem out and bring get a cost out." Him seh, "Mi tell yuh something, yuh know, mi nuh want no money. Why mi dem kill mi?" And if yuh get 100,000 pound from di Crown, seh dem a bring dis, weh name? Republic. Republic. Mi waan know what is a republic if it have a ideology of 100,000 pound. Queen Elizabeth seh mi fi get. Dem, and mi nah play wid di man, tek a baby and dem. A trick dem a trick wid Jerry, man. So one Queen Elizabeth the Second. Yeah. As a billion pound, dem slave my ancestor money, mi go want my money. Yuh politician a seh, if yuh tek my mind off of it. Mi a tek no mind off of it. Mi want my 100,000 pound and a billion pound. Tell dem. Queen Elizabeth the best. Mi seh mi get it. And di king of kings, di lord of lords, mi go want mi money. Good, tell dem. Dem man tek a baby man, dem seh dem even want, but di big diamond, di big diamond, Selassie did it. We mek man tek a baby, di second parish. So yuh seh bout Trump, weh waan lock up di prince up a foreign deh? Trump seh him owe $6 trillion, dat is American money. Yeah. And him want it. Di prince, him waan lock up di prince up deh and dip him. Mi nuh care, but hold on, mi always be seh. Trump seh, hold on, no, hold on. Dis morning, di trade war start. All we a bring in 25% pon dat. China have 10%. Mi see it pon di TV. Yes. So, oh, China have 10%, everybody have 25%. So Trump and China friend. Friend dem. Di two of di dragon. Yeah. Trump and China friend. Yeah, everybody a pay 25%. Dragon a bear dat. Dragon two headed. Yeah. Yuh know what? Yuh know, USA tell mi seh, be careful of di two headed dragon, because they are social media. They are ticker, ticker, tack. They are pink one. And mi, United States tell mi dat. Uncle Sam, be careful of di two headed dragon. Yes. So seh Bella weh a run and something dem. Mi, and mi seh Roots and Noonie mash and magnum. Mi a fight virus. Roots yuh sell. Roots and Noonie a bush. So hear wah gwaan now. Di man dem weh a mek dis virus fi kill wi off. Just seh yuh see how many people dem dead off. So mi a herb and mi a bushman. Save di people. Cannabis, yeah. But dem weh a want power do not like mi, I know. Because yuh want di 1 billion people dead, yuh know. Di virus COVID-19 is hard to kill a billion worldwide, yuh know. Dat a virus weh deh? Yeah, di virus weh deh. I mean, so wi mimic up. Yeah. I look like trigger. So mi tell yuh something. Dem pharmaceutical people, dem not going like mi. Dem is di enemy. Yes. 'Cause mi a go save people weh dem want kill. Weh dem want kill. Pharmaceutical. Jerry. Yeah, no, dem nuh like mi. No. Dem nuh like no man a doing herb fi go save yuh people dem from di virus dem. Yes, Daddy. Virus after virus after virus. Yeah. So my ancestor dem teach mi bout herbs and bush. Wi fight against dat. Guinea hen weed, stink Bible and egg white. Yes. Yuh know dem way deh? But di pharmacy